Sungai Pakning ini ya. Sungai Pakning, pelabuhan Sungai Pakning menuju ke Bengkalis dari Dumai. Dari Dumai itu 2 jam ke pelabuhan. Nanti 45 menit dari Sungai Pakning nih ke Bengkalisnya. Ini kayak semacam teluk ya, jadi agak luas. Kayak pantai tapi bukan. Banyak kapal berlabuh tuh. Berapa lama ke apa? Mana? Bengkalis jadi? Dari sini 45 menit ya? Iya sih, sekitar itulah. Sering Bapak ke sana? Oh, jarang sih. Saya nggak orang sini. Itu bapak itu yang orang sini. Bapak gimana, sering ke Bengkalis? Baru pertama kali ya. Udah berapa lama di Riau? Di Riau sudah 5 tahun. 5 tahun baru keliling. Tiketnya berapa? 110.000 travel dari Dumai ke nyebrang ke Sungai Pakning ini. Pakning ya, bukan Fakning, Pakning. Kita lihat ke dalam ya. Bisa lewat sini. Bisa. Aja. Pok. Turunnya hati-hati. Iya, hati-hati. Nanti HP-nya juga turun duluan. Jangan bos. Cocok nih duduk sini. Yuk, cari yang ngasih. Apa? Cari nasi. Oh iya, sok. Iya. Ya udah, silakan. Oh ini ruangan ber AC-nya ya. Kapasitas berapa orang, Pak? Kurang tahu sih, tapi ratusan. Ratusan ya. Mana Fikri? Merokok. Ikut pulang ngerokok. Sebatang. Jadi, Ri, ada apa aja di Bengkalis nanti? Wisatanya? Tapi kurang tahu. Kurang tahu ya? Coba searching lagi nanti. Oke. Ada toiletnya. Pas jalan kan. Pas jalan kapal. Itu di Instagram tuh. Di status. Sudah mau sampai. Cuma 30 menit sepertinya.
ruangan VIP. Oh, itu dia tadi. Kira ada kapal, ada tali. Sudah landing ini. Langsung turun. Sudah sampai di Bengkalis. Orang sudah siap-siap naik mobil lagi. Ada yang bawa ayam bau. Dan sudah selesai, sudah sampai di Bengkalis. Mobilnya udah mulai jalan lagi. Kayaknya aku pakai mode pesawat.